بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. شكرا لك يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Watukufu, ngamhole madha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimshukuriye, nimhimidiye. Mwenyezi Mungu yadjaaliya riraunfiya emakati yanu, na hunu hatamani wendji zedera zenu. Sha ri hantsina muo. Apvo nge lazima nimshukuriye, rilombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike umri mle, kamwe ngwapvendze. Watukufu, tsina uzida za shukra, usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaya tsizamba, ami uzamba nadi. Ka Mwenyezi Mungu amba kaya ngudjo rilauza, ne malauzo ya hakalite zindji. Wakati Mngu azimiyo, walangu, rendo djau, rendo djau. Sha, Mwenyezi Mungu yodja na mitihani minradjina, ili yadje yalauze. Yaone kiasi yaheze swibra zahatru. Yapvo nge, juzi, tsimwambiyani katika urongowa ne éclaircisse. Tsizamba. Heni Mwenyezi Mungu mba hikima, udjwelewa. Wo Mwenyezi Mungu ko kadjambe hikima, au raha kadjadjaaliwa yaelewe, yo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nde uono, sha ala kulli hali, hukaya ridjeleze mbapvi, rirenge mna wakati, ika muhimu. Watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haripveya hunu duniani, haridi, harandzishiya haina ndrongo djuka uhundra wandru kweli, ndrabo, baya, ndjema, izo piya zandzi. Sha izo zontsi piya, ibakisha, sisi djuka uhundra ndrongo izo, uka rishinde, rielewe ula uhuu wa Mwenyezi Mungu. Tsiredjeyi pvanu leo tsena. Nde shukuru Mwenyezi Mungu. Kaya haina wakati mwanama, mwananyasi Abdou Hassan ya ndjiyao harumwa e débat inu ya hangu mwisho yangu pvanu. Haina usiku yapvo ngudjano ndrongo pvoko ngazizidi unika pvanu akili nyindji. Ngazindrasureo tsena uniamini kaya zendrabo nguzo zindji. Djadja pvanu, mmete débat. Sha, walillahi alhamdu, ngamshukuruwe bwana arongowa djana. Nishukure mwana Mamedi. Ka débat inu djiri ma journaliste wendji watsaha ndrongo. Emdru ashina ntwa kaulu, handani kinyu, yani, bavuni mweze Facebook zahangu, Idwa Media, niparisa bonzi yani hamba buta timdjibu. Nimshukuriye Batishi yafanya video, hamba haro haende yadjuwe ezadjiri, hamle ezadjiri, ngukontsi yalinde. Omshukuriye wakaya, yapvo tsele wakaya hafanya enquête. Ale nimshukuriye. Hoshinda hata yende udjuwe mana kandze bese, kamala kandze nde yadjuwe, kamala zila kweli yani. Sha sana hata haparisa wandru mongoni mwa emadhwamana ho wana wana. Tahe mwana ule. Ale nishukuriye e message e bwana Ulaifa. Ukaya, kem, e bwana ula ngwesheleyo, waparo nipara. Waparo nipara, dene mwananya. Mbaba he mwana. Yapeliyo ngaminiyo. Eza mbapvo tsina uzamba pvanu. Amuradi izo wantsahazo tsiwa, yaani, tsi wadjibu kaya tsisamihi. Haka ile but haka unipara. Ndjaparo zamba mzambo leo. Mwananya ola, ola. Leo nakamwone sura yahe. Haonesa ukaya ndini ngami pvanu ndamna mbaba he mwana. Nasi rehupara handani, handani, no kaya, rehutsaha samaha haka mimi sa tsidjuwe ze ndrongo zadjiri, tsidjuwa gadja. Ye, ngwadja levo kaliyo tsizingara ngamini. Ya pvili yo tsizingara. Sha ketsina besoin ngamna wanama, no aminiu, o hafili hao hende pvanu, uko tsikandza niwarassureye ye tsiwaonesa ye vocal. Hau tsiwanike vocal, waelewe, ilo makini. Sha djana tsirudi tsindji ya nvuu zaidi. Za unirassurer yakaya Mwenyezi Mungu ngupvenue haki. Na ndo wakati naishiya ziku watru mwananyasi Abdallah Abdou Hassane, yambo katsi rumu wandru wa Mitsudje watsahe samaha harumwa mdji wa yezi heza djiri. Na aminuka ya mwanama hazamba, na hazamba, nende udjuwe mana kamba sha kadja zamba ha preuve. Hamba, nende udjuwe zamba ndaka hamba. Nende nishiye mwanama Abdallah mberi ngamtapalo nitsahe, e famille wansamihi tsi ahindi. Amduka izo ndrabo, e famille pvao, ngwadjuwa uka izo ndrabo. Ndjaparo tsaha, ndjaparo rumia mndru tsina uparo. Haka ngam amini. Izo nambao, wowo pvao waisa ngwadjuwa ze kweli zadjiri. Sha tsidjibiwa ukaya, ye mwenye, yaani, e makaulu yayo, yaringani ngaonesao kaya, Abdallah hambilwa kadjambilwa sha ngapvo maiza ndrabo ye yatriyao. Na pvo tsizamba ngamledjeyi, tsina udja ula umu Abdallah yamba hambwa ndrongo wo ni mndru. Ila wame ya hangu yahe yamwambiya. Ndiyo basi. Ye roli yakahamba hindri, yende udjuwo. Ye hahundrusha kautsaha pvwani kaza ndrabo, yende udjuwo. Sha arudi nishukuru yakaya ye mbaba uwo hahundru ye taratibu ya ukaya ni, yanitelefonye, ndena ye mwananya, yanambia kaya, ze ndrongo nahamba ngamdjitswa tsamba ndrabo, mutsaha usamaha. Tsisamihi ha Mngu na mtrume. Tsisamihi ha Mngu na mtrume. Mimi, tsisamihi. Wala mimi tsizamba, ntsandza mndru aniwaniye. Yapvo nge, djana tsonele video ya Ahmed Ibrahima, umshukuriyo, na ndo usana hata aparese bwana ola, ya mwishiliyo. Nowe mumshukuri. Mumshukuri. Arudi, nyambe ukaya, haina mwendza akili, mwendza hikima, haina wakati pvo zamba, ngudjodjuwa hu analyse, hena mnandzo analyse. Wadjodjuwa mbe, wandzo wambe. Eza hangu mimi, wandru wawo tsiwasamihi. Kwatsina hata umo, yaani, ntsina hata problème ya hangu na wandru wawo. Waka wale mbeli ya ndrabo ngwambao. Ngapvo wasa wadjuwa ze kweli, baishe ngwaono kaya nge wafayi ukisiasa. Yo affaire hawo. Sha mara saya shukran laka ya Rabbi. Umshukuru Bwana Mungu mtukufu. Haka azma mimi na azimia. Yadja kandza ibadiliwa. Sha Mwenyezi Mungu hasana, hasana, haibaliya, hazibaliya hata wabuha dhwamana wahe mwana ola. Haishe kani kadja pvenu wa ndrongo zindji. Sha haonesa ndrongo pvoko. Mimi zinidjibi halisi kaya tselo kaya tsile appel uka wanipare bahi. Sha hasubuti, haonesa mndru ko, ntsudjuwa kaya ola humdjuwa, ntsudjuwa. Ze kweli zahe, ze ndrongo zadjiri. Yapvo nge, mara saya, ngamrudi nongowe. Na ngampermettre haina mndru yafasiri, yadjukandza fasiri. Ngamniko nafasi mndru akaka amini zo nambao. Sha ngamshukuriyo bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngamshukuriyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aridi nambiye mwanama ola, yaka urongowa djana. Uka ye mwanama kola mndru wa bavu. Kaya tsi amini ukaya baanda wani waipara wa zeno ngo mwanambia, ala uka uzamba homonenia, na ndapvo warudi wasubuti, wazamba harumwa ze réseaux. Yapvo nge tsisamihi ha Mungu na mtrume, ize ndahabwe mwananyaho hanikaza. Na ihadjuwa kahamba nda. Tsisamihi ha Mungu na mtrume. Kena uzima zembi zahamba. Kena uzima ya imbu ya saya na kaziwa. Kena uzima izo. Hosoni mwa wandru wao. Sha mimi wallahi tallahi billahi wa rasuli. Rangu nde makati yanu. Eka nlona hata mba tabu ya hangu ne mwananyaho. Tsimsamihi, wallahi al-azim. Tsidiwaza. Halafu sasa mwambia nukaya, yuka imkinishi hakaya, enge pvala zila zangwa za Abdallah ndizirenge na bena mnaila, tsikatsi zamba. Sha tsi nditsamba ka, atsidjo tsaha nifanye mba enquête niuzise. Tsidjo tsaha nifanye mba enquête niuzise. Hakaya, tôt ou tard, eka ze kweli zidja, ndrabo zo udjitenga, ngam amini ka ngadjo ridizi, ngadjo zani ze kweli, ngadjo ridizi wale, hana namna za bisha djana. Ngadjo ridizi wale, hana pvala. Pvanu, ula msiba mdziro, ze ndrongoo za hamba zila na kazi wazo, ula msiba mdziro, pvanu msiba tsarti mndru amba hafu. Tsingori msiba mdziro, nu amini ukauli hundru. Sha Mwenyezi Mungu kana ndini, ndrongoo djazila, haswibiri, hasamihi, faman afa wa aslaha fa ajruhu ila Allah. Emwoni mwa aya ya Qur'ani ikao inireteni, tsena kana, tsisamihi. Leo ngamdjo kanga mina haki pvanu fulani, tsina ndrongoo fulani, asha ninyekeye, nambe, yapvo ro wambilwa ze ndrabo, tsisamihi, ro wapartaje ze ndrabo, tsisamihi, na mi ngamwambo tsena nazidi, ika ngwandzao hozamba. Sha tsiparo isha fundali hadja hamba kaya, haina wakati mndru yaukazwa ndrabo, yavumulwa uha ndrabo, ani ngena ndrongoo zahe zizimwaho. Izisha na fundali hadji. Hata tsiparo muzisa. Lehana makabo bo idri kuranti. Ani zo hale, zidaba. Bana tishe darasa tsimpara bofu. Hamba ka mndru adezilwa awa, mama, ni sa mndru adezilwa awa, yakaliwa awa, yakazwa ndrabo, udjaka. Wedaza, ani, ngozimiwa, ngona madhambi yaho, ya ndrongoo zaho zizimwao. Mwenyezi Mungu djanda kaya, ngasi buhari yapvo makati yanu, sijuma uzimiwa, izembi ikao zifanya, izo ridjuwao, izo ritsudjuwa, kamwe ngapvendze. Apvo nge hamara saya, ngamshukuriyo, wanu ikao ngwa aminiu izo sisi ramba. Ngamwashukuru. Na ukaya kamwe ngapvendze, haina mndru amba nguwaniyo haki, haina sa djo mdjo ze kweli bahi ngudjo onda, ani ngudjo onda usubuti, yakubali ka apvala tsi amba ndrongoo na amba ndrabo, sha ye version tsi djo namna fulani. Wakati adjo mdjo ze kweli. Amwomba Mwenyezi Mungu ya tôt ou tard, na ina hali, kamna mangwanya ndola haki, ngwanyo haki, ngwanyo sibuzi, ye ndjema, ndo kai kamndru hawaswili wane ze kweli. Mndru yahundre ye usubuti, yambe ka, apvala tsika tsamba ndrabo, tsamba ndrabo, ani, kudjama, ani kadjamba ndrabo, hambiwa ndrabo. Sha tsi mndru ananesu dja kabala ze ndrongoo zidjiri, ha namna fulani, yo Mwenyezi Mungu kana zimshindao, ha? Mwenyezi Mungu kana zimshindao. Apvo nge djakandza nikemle, ngapvo wandru wendji, kamba, ze pvanu kariza, kariza, pvanu, okaridirira swire wanu, nono, waelewe, tsamba tsona na faida, bidjara mwede, emna vocal mtiti wa Abdallah wa madjana, ndo kaya, ndeze ndrabo za handani, ukaya tsipva wandru wa mtsudje, ndo yatsahe samaha, harumwa ze famille zila, yo, vraiment, ini, ipvenuli yakaya nga wakati kwe mwananyasi zukwatru, ezidjo funya matso hamba ndrongoo basi. Na ukaya amparo wandru wa mdjwa ezi, no amba kaya na mnitsahe samaha iho, na mwone mnégocier iho, na mwone djau. Ani zi ndasuri ya tsena ka, awe mwananyasi, Yaani, yetsu udjo ufanya wandru wa ndrongoo fulani, ama ngedjo zo tupate samihi, akatsa tsizelewa, akaya, ngapvo ndrongoo kutsufanya wandru hamba basi, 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 basi. Hata mpaka ndapvo, tosa na salamu dju yahaho. Apvo nge, وما على الرسول إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.